Club Junta, building better Africa. Tiyambe choncho bwanji programu yathu yale ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli akatundwa na mandwa munyanane pa radio. Ukafasa kwambiri zisiru zimakulowa, ukafasisisa kwambiri zisiru zimapeza mpata pa iwe. Ndikuti ukapereka ulemu waukulu kwambiri ngakhale zisiru zimapeza mpata. Pali zisiru zina za MCP pano zaamba kulowa mpata, zapeza mpata pano. Zisiru za MCP zayamba kuyankhula pano. Pamene ena mwa iwo achipani cha DPP adapita ku MBC ndikukangwira kasakula ndikumuza kuti pepesa zisiru za MCP zapezerapo mpata ndiye zikuyankhula. Nje paliso awa abungwe latola nkhani amisa Malawi nawonso ayankhulapo pa nkhani imene yakasakula kuti akuti amphwanyira ufulu kasakula. Ngeni mafuna ndifunse inu amisa Malawi kuti kodi pamene amene ikasakula ankayankhula pa MBC kumanyoza Professor Arthur Peter Mutharika, inu zonsezi yasimazimva kodi samaphwanya ufulu wa Professor Arthur Peter Mutharika? Ndiyendane nakale kuti ukafasisisa zisiru zimakulowa, ndipo ukadekha kwambiri nkumapereka ulemu kwa zisiruzo zimasekerera. Ndiyeni mafuna ndikuuzeni inu a DPP musafase mwa uchisiru, musafase monena kuti zisiru zipeze mpata pa inu. Mwazona zisiru achina Nsonda apezatu mpata sopano yankhula zisiru. Mwamva achina Malata apezatu mpata nkumayankhula zisiru. Zisiru zimene zinthawi imene yoyo mbuye wawo jali pa mpando mmene anamiwa ankamenyedwa, zisiru zimene zizinkasekerera. Zisiru zimene zipamene anthu ankathamangisidwa ndi zikwanje mulilongwe, zisiru zimene zizinkasekerera. Ndi chifukwa chani zisiru zimene sizimapeza mpata ozuzula agalu awo omwe. Lero aona kuti ayi achipani cha DPP apita ukamugwira kasakula kuti pepesa kwa wankulu wathu. Lero zisiru zijazapezerapo mpata ndikumabwera pa nkumayankhula. Ndiyeni mafuna nene chonji kuti inu achipani cha DPP musafase mwa uchisiru. Mukafasa mwa uchisiru mpangisa kuti boma lanulo ati azilamulira ndi anthu akunja. Musalole kuti zisiru zikuloweni mpaka mpantiya. Ngati munthu anapanga za usiru ali mkati mwa boma, onesani mphamvu zanu inu achipani cha DPP. Koma si chifukwa chonena kuti DPP akuti ati yasintha ndiye mpakana ndi zisiru zimene zizikabwera kwa inuyo. Mwamva Jesse Kabwira mmene akuyankhulira kuja kwanyedwa kuboma kuja, kunyumba ya boma kuja mmene kwanyeredwa kumene kuja kwa anyainyako aonongako kumene kuja. Lero Jesse Kabwira ndikumabwera pa nkumanena kuti ati mwaononga ndinu achipani cha DPP. Mukakhalako ndi inuyo bwanji mukufuna kuti zisiru zimene zizikuloweni. Ndiye musasekerere zisiru kuti ziononge boma lanu yaye. Apolisi amene wali mkati mwa boma chakwera kulamulira, apolisi amaoneka ngati osaziwa ntchito. Lero chifukwa choti chipani cha DPP chalowa inu apolisi mukuoneka ngati anthu oziwa ntchito. Musapange zoti ngati Professor Arthur Peter Mutharika ali munthu odekha kwambiri ndiye basi muzingompezerera nthawi zonse. Ndiyeni mafuna ndikuuzeni inu achipani cha DPP kuti mukafasa kwambiri, mukapusa kwambiri, boma lanu lialamulira ndi asavubwa amene. Mupange zonena kuti anthu asakutoleni yaye. Inuyo amisa Malawi munali kuti pamene amene ikasakula nkamunyoza Peter Mutharika wachita kumunyoza kumusambatula ndikumusazula Professor Arthur Peter Mutharika mpaka na Professor nkulemba makalata nkumalembera ku MBC kuti siyani zimenezo musamani nyoze. Lero muzikabwera pano amisa Malawi ngati ndinu anzeru, muzikabwera pano ngati ndinu anzeru, so pusa timadana nazo kuno ku radio lomwe. Osabanga ndeu, atimwe, no ndeu, pano.
Namiwa wamenyedwa namiwa kumenyedwa muntu nkukukuruzidwa kumenyedwa polisi alipo lero zisiru za polisi zikakhala ngati za nzeru zoziwa ntchito. DPP kakhala pampando ndiye ino apolisi mmaziwa kugwira ntchito. Chimodzimodzi 2020 muja wa polisi nzanu anazaphedwa muja. Mukungoyang'anira apolisi anzanu ndikumaphedwa, apolisi anzanu ndikumavulidwa mu 2020. Chikhalidwe chimene chonso chimene mwachionesa pano. Mumaziwa kugwira ntchito yabwino DPP kakhala pampando. Inu ndi zisiru kwa basa apolisi nonse. Timaona ifeyo anthu akuthamangisidwa, aponikali ndo akuthamangisidwa mukwatira usokesa misozi kulesa mademo. Lero Profesa Athapita Muthalika wangoyankhula kuti kunja kuno sikukhala mademo yayi. Mwayamba kutsutsana nawo kuti yayi ndi ufulu wathu. Nthawi ikalamulira Chakwera ija kudalibe ufulu wa anthu oti azipanga mademo. Za usiru timadana nazo tu. Ndiyeni mafuna ndikuwuzeni inu achipani cha DPP kuti mukapusa asavubwa zisiru agalu alowerera mboma lanulo. Ndipo agalu amenewo akakulowerera ni mboma mwanumo simuzaoneka ngati ndinu mashasha, simuzaoneka ngati ndinu anthu oziwa kuyendesa boma. Koma zisiru zonse zimene zimasokoneza munthawi ya Chakwera mukuyenera kuti muzichose ntchito. Zisiru zonse zimene zimasokoneza nthawi ya Chakwera kandi zisiru za polisi muzichose ntchito, kandi zisiru ku Malawi ameko muzichose ntchito, kandi maparasteto aboma zisiru zonse zimene zimasokoneza muzichose ntchito, kandi zisiru zonse zimene zimasokoneza ku MPC muzichose ntchito. Pamenepo ndiye muzakhala inuyo mashasha. Koma kutati muzisiye zisiru zo zikhale momwemo ndifuna ndikuwuzeni inu achipani cha DPP ndiye kuti muzalelera zisiru zo pachilolo. Chosani zisiru zisakhale mboma lanu. Chosani zisiru zimene zidasokoneza ku agriculture zo. Muzichose zisiru zonse zimene zikapereka fertilizer nthawi yokolola. Muzichose zisiru zonse m'mabanki mwa muzichose zisiru zonse. Musalole kuti zisiru zimwemwetere pa inu. Musamone Peter Muthalika kukhala opepera yayi. Lero Keni Msonda angapeze mwayoma yankhula adali kuti nthawi yonseyi. Keni Msonda kanyama kanjiso kameneko. Jesse Kabwira mwana wa Hule kanyama kanji. Koti mpaka nazika yankhula ndipo nyumba imene ja State House ja musayikonze yayi. Muisiye State House ja mutenge atolankhani akajambule kumeneko. Apita atolankhani akazionera okha zonse zimene zachitika ku State House. Musaikonze nyumba imene ni misonkho ya Malawi koma mutenge ndrama za MCP. Mukonzere kumene koko. Nanga si Jesse Kabwira lero akubwera pano kumanena kuti achipani cha DPP ndi amene aonongako. Ndikuti tuiveza usiru pano pa radio lomwe timadana nazo. Anyanya kumene kuchaononga zonsezo a DPP mukungosekerera. Wina nkumakabwera pano kumakati a DPP ndi amene anya kwa DPP ndi amene aonongako. Inuyo Profesa Athapita Muthalika makhala kumene kucha. Iwe wankulu wa polisi amene iwe wasankhidwa kumene iwe ugwire ntchito yako ma professional. Iwe nkulu wa sirikali amene wasankhidwa kumene iwe ugwire ntchito yako ma professional. Musazipase matama izi zisiru za MCP yayi. Achina Frederick Malata musapase amene wampata yayi. Amange ni anthu amene wamasokoneza amenewa. Sikuti ngati amanena kuti ati DPP yachenja, DPP yasintha. Ndiye tizikangobwera pano tizikangovomereza china chilichonse akanena icha Msonda za usiru Kudekha kwanu kupangisa kuti boma lionongeke. Ngendi kuti State House imene yanyera achabwera ija, imene yanyera achabwera ija, imene jamwasiya MCP ayikonze okha imene ija. Musatenge misonkho ya Malawi kukonzera kumene kuja yayi.
mutenge ndalama za chipani cha MCP agulishe magalimoto awo. Amanyako ndi achina chimwendo kumene kuchako, amanyako ndi achina chakwera kumene kuchako. Akonze nyumba imene ja State House aikonze. Musaononge misonkho ya Malawi kakonzera nyumba ya ku State House. Munali ndine wa DJ Road ne munyanane. Timango yankhula kunena kuti DPP musafase mopusa. Komanso nokha musapangane zipongwe. Nthawi imene yoyo anamiwa kumenyedwa Boni Kalindo akukheseredwa usokesa misozi. Agalo amene wali mboma sikuti amayankhulapo kanthu iye. Nje inunso nanunso ino abungwe lija la Misa Malawi musapezerepo advantage yomalangiza chipani cha DPP. Munali kuti nthawi yonse pamene amene ikasakulanka mnyoza Peter Mutharika kumusazula mpaka na zakabudula nkati. Nje muzikabwera pano ndikumanena kuti yaya alakwisa kulakwisa kwa mtundu wanji. Aphunzire kulemekeza akulu. Mumuze kasakulayo mwana osakhwima pa nchombo. Mbuzi ya muntu kasakula inenso ndibwereza choncho kuti mbuzi ya muntu kasakula. Mumuze mbuzi ya muntu kasakula. Aphunzire kulemekeza akulu. Aphunzire kulemekeza akulu. Ndibwerezanso kuti aphunzire kulemekeza akulu. For sake ananchoka ana MCP. Mbuzi za wantu. Ndapituluka mnali ndine wa DJ Road ne munyanane. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.